Saludamos a nuestro hermano Eduardo de la Cruz, que está presente en este lugar juntamente con nosotros, alabando también al Rey de Reyes y Señor de Señores. Amén. ¿Cuántos conocen a nuestro hermano Eduardo de la Cruz? Amén. Y a su nombre. Y a su nombre. Gloria a Dios. Vamos a alabar, mis hermanos, en esta hora con libertad. Amén. Esa es la base que dicen quechua hanaq pachapi wasi, sumaq Diosniypa wasin. Amén. Yo creo que todos sabemos hablar quechua o alguien que no sabe hablar quechua. Todos sabemos. Amén. Y a su nombre. Y a su nombre. Gloria a Dios. Vamos, que suenen tus palmas. Vamos, alábale. Vamos, que suenen tus palmas. Que suenen tus palmas. Que suenen tus palmas. Alábale. Alábale. Vamos, díselo. Hanaq pachapi wasi, sumaq Diosniypa wasi, chaymi ñuqapa wasi, chaymi ñuqapa llaqtay, chaymi ñuqapa wasi, chaymi ñuqapa llaqtay. Vamos, dile. Hanaq pachapi wasi, sumaq Diosniypa wasi, chaymi ñuqapa wasi, chaymi ñuqapa llaqtay, chaymi ñuqapa wasi, chaymi ñuqapa llaqtay. Vamos, díselo. Uraylla chayamuni, punchawlla chayamuni, paywanmi ripukusaq, paywanmi pasakusaq, paywanmi ripukusaq, paywanmi pasakusaq. Gloria a Dios. Vamos a alabarle. Y a su nombre. Y a su nombre. Vamos a alabarle. Jesusllaymi, kuyakuqnillayqa, Señor Jesusllaymi, kuyakuqnillayqa, manam pipas kanchu pay hina kuyakuqqa, manam pipas kanchu pay hina kuyakuqqa. Dile, Señor Jesusllaymi, kuyakuqnillayqa, Señor Jesusllaymi, kuyakuqnillayqa, manam pipas kanchu pay hina kuyakuqqa, manam pipas kanchu pay hina kuyakuqqa. Padre, chaymi quni payman tukuy sunqullayta, chaymi quni payman tukuy sunqullayta, wañuni almallayta, cieloman pusananpaq, wañuni almallayta, cieloman pusananpaq. Díselo. Chaymi quni payman tukuy sunqullayta, chaymi quni payman tukuy sunqullayta, wañuni almallayta, cieloman pusananpaq, wañuni almallayta, cieloman pusananpaq. Gloria a Dios. Manam pipas kanchu qam hina kuyakuqqa. Qammi kanki taytay. Qammi kanki compañero fiel. Vamos, alábale. Alábale, alábale, alábale. Vamos, dile. Señor Jesusllaymi, kuyakuqnillay. Dile, Señor Jesusllaymi, kuyakuqnillayqa, manam pipas kanchu pay hina kuyakuqqa, manam pipas kanchu pay hina kuyakuqqa. Dile, chaymi quni payman tukuy sunqullay, chaymi quni payman tukuy sunqullayta, wañuni almallayta, cieloman pusananpaq, wañuni almallayta, cieloman pusananpaq. Gloria a Dios. Vamos, alábale. Que suenen tus palmas, que suenen tus palmas, que suenen tus palmas. Alábale, alábale. Gloria, gloria, gloria a Dios. Vamos con gozo, con gozo, con gozo, con gozo. Vamos, dice. Chaymi quni payman tukuy sunqullayta, chaymi quni payman tukuy sunqullayta, wañuni almallayta, cieloman pusananpaq, wañuni almallayta, cieloman pusananpaq. Díselo. Chaymi quni payman tukuy sunqullayta, alábale. Payman tukuy sunqullayta, wañuni almallayta, cieloman pusananpaq, wañuni almallayta, cieloman pusananpaq. Gloria a Dios, aleluya. Vamos con gozo, con gozo, con gozo. Cristo vive, Cristo vive, Cristo vive. Gloria a Dios. Alábale, adórale. Aleluya. Vamos, dile. Caminollaykiqa tillasqaypim, tentacionllaña Kamachiway, yanapallaway, kallpanchallaway, poderaykiwan pachaykachiway. Gracias Jesús. Yanapallaway, kallpanchallaway, poderaykiwan pachaykachiway. Yanapallaway, kallpanchallaway, poderaykiwan pachaykachiway. Y a su nombre, y a su nombre. Vamos, alábale. Bendito sea el nombre del Señor. Alabado sea tu nombre, Padre. Gracias te damos, Jesús. Gracias te damos, amado Espíritu Santo. Vamos a dar glorias al Rey de Reyes y Señor de Señores, mis hermanos, porque Él se lo merece toda la gloria y la honra y la alabanza. A nombre del Padre, del Hijo, del amado Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Aleluya. Gracias, bendito Rey de la Gloria. Gracias, mis hermanos, y continuamos con el siervo que está en la dirección. Muchas bendiciones. Amén, hermanos, y Dios taytaman alabaykunchik. Haykapaya sunqunchik hukmanyasqa kachkan Dios taytanchikpa caminon qatisqanchikrayku, amados hermanos. Ichachu kachkanman kay akchi hinapas akchikuchka sunqunchik, amados hermanos. Siempre hamuchkan imapas kay Dios taytanchik qatisqanchikpiqa, amados hermanos, kay alabanzapi nisqanpi hinapas caminon qatisqanraykum aychanchikpas hukmanyarin. Sunqunchikpas iskayarin, amados hermanos. Dios taytaman gracias kachu, amados hermanos, ima sumaqmi Dios taytanchikpa alabanzankuna. Señorninchik hina kuyakuqqa manachkanmanchu kay pachapi. Ñuqanchik runapa kuyakuyninchikqa nadallam. Manam Señorninchikpa kuyakuynin hinachu kanman, amados hermanos, mayna kuyakuqya Señorllanchik. Alabanzapi nisqanpi hinapas kuyawaqninchik Señorninchikpa hatun kusikunanchik punchawpim tarikuchkanchik, wawqikuna, panikuna. Dios taytaman gracias kachu. Y kanan pasasunchik Dios taytanchikpa palabran uyariykuq. Dios taytapa palabran chaskiykuq, amados hermanos, chay agua de vida. Kanallan aychanchikmanqa mikuramunchik, huntaykarachimunchik. Pitaq niman taqllakuy wiksaykita, vaciochu kachkan, manam riki, amados hermanos, wiksanchik huntam kachkan. Pero espiritunchikqa yakumanta kachkan. Pero kanan momento chayamun Dios taytanchikpa palabran, amados hermanos, uyarinapaq. Dios taytanchikpa palabran entiendichiwananchikpaq siervonkuna kaypi kachkan. Hatarispa glorificaykusun Dios taytanchikman. Chay hukmanyayta asurachiy. Ganaroy qawamuchkayki, sutillaña kachkankichik, amados hermanos. Imaynam ovejata nakaruptinchik, ñawin azulyamunña poco a poco, poco a poco. Chaynam tiyachkanchik, amados hermanos. Kay puntaman huknikichik hamuspa qawaykamuwaqchik kaymanta. Chaynam kachkanchik, amados hermanos. Kay puntamanta qalaytam qawamuchkaykiku. Chaymi nimuchkayki. Entonces, amados hermanos, glorificaykusun Dios Tayta palabran chaskiykunapaq. Kay sumaq tardillampi. Hinaspam taspiparikunki. Saru kacharin, kaynata hayta kacharin, kuyu kacharinki. Imaynam oxidasqa carro cuando arrancaptinkuraqmi kuyu kacharin. Chaynam cuerponchikpas kachkan, amados hermanos. Al Padre, al Hijo, al Espíritu Santo, gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios, aleluya. Kuyakachari, amados hermanos, kaynata chay puñuykunata, chay hukmanyaykunata venceruy, amados hermanos, amaya hina chaynallaqa kasunchu. Kanan algo importante hamuchkan vidaykipaq, amados hermanos. Kanan sunquykiman hamuchkan kusikuy cuando ñaqa hermanonchik nisqanpi hinapas punta tiempota imamanta riq kanchik fiestaman. Algota chaskikuq kanki icha ñawiyki kusirichiqchu riq kanki? Imamanta riq kanchik, amados hermanos, puntata? Ñawiyki kusirichiq, pero mana apaqchu kanki algo buenota riki, amados hermanos. Pero kanan hamuchkan, manam ñawiyki kusichiqchu, sinoqa sunquyki kusikunanpaq kay Dios Taytapa palabran hamunqa kay tardepi, amados hermanos. Sunquykiman chayaykamunqa kay tarde. Vidaykita cambiarunman. Chay sunqunchikta transformarunman, amados hermanos, kay Dios Taytapa palabran. Pero cuando imamanpas rinchik kay pachapi ruwakuyman hinaspaqa, manam ima tarinchikchu, solamente ñawiyki kusikurun, qawarunki, hinaspa chaywan feliz kutinchik. Pero kay Dios Taytapa palabranqa maymanmi rinqa? Kay sunqunchik. Kaychaman yaykunqa, yuyarirachisunkimanpas, amados hermanos, situacionta pasachkawaq, sasachakuyta pasachkawaq, hinachkaptin yaykuramunman Dios Taytapa palabran. Kay palabra medicina kachkan kay tardipi, amados hermanos. Tiyaykuychik, amados hermanos, y entonces kaypi tarikusunchik, hermanonchik siervo, pastor Ángel Castellón. Hola, hola. Hanaqpacha, Dios Taytaman kachun, gracias. Buenas tardes, hermanos. Buenas tardes. Sayariykusun, sayariykusun. Pocom kani rimaypaq, porque horam ganawachkanchikña. Sayarisun llapanchik. Y con todo respeto, saludani a los pastores. Y para mí es un honor kay lugarpi tarikuykuni con dos grandes pastores a quien respeto bastante. Nuestro pastor Willy y nuestro pastor Melchor. Huk tiempo waqaypa ukunpi bastante nos ayudó y eso quedó grabado acá. Muy bien, hermanos, no sé si más puntachaman corricharamuaqchik, kayqa hukmanmi kachkanchik. A ver, avancen un poco más adelante. De una vez, kasukusun. A ver, y chay kuchupi kaqkuna, kay lawman hamuychik, porque hukmanmi tiyarunchik kaypi waqpi turpuqllaypi hinaña mana allinchu kayna kachkanchik. Apurawman diácono kawsanchu wañunchu chay diácono como daykamusun de un canto. De una vez, manaraq pampaman bajaramuchkaptin. Ya, aceleren mamá, avancen más adelante. Kay kuchupi kaqkuna masta kayman hamunankupaq. Y chay tiendakunata wichqaramusun, wakin mikuchkan, wakin purichkan, mana chayqa allinchu. Fiesta es fiesta, pues hermano. A su nombre, a su nombre. A ver, pampachaman bajaramusaq, mana chusin kasukunkuchu. Gloria a Dios. Hola, hola, gracias. Hola, hola. Hukchanchus más allin kaymantaqa. Hola, hola, hola. Levanta tu mano hacia arriba, hermanos. Kasukuqchu kanchik? Imanaypi mana más puntaman corrimunkichikchu? A ver, kasukuykusun. Pichqakama yupasaq. Uno. Avancen, avancen. Más delante. Hukmanmi kachkanchik kaymanta. Avancen más delante. Warmi, avanzamuy más puntaman. Imata suyachkanki? Ya de una vez. Kayna desobediente runa kanchik. Chay kuchupi kaqpas, avancen. Kaylaman hamuychik. Imapaq chaypi tiyarunkichik puñunaykichikpaq. De una vez, avancen. Ya, diácono pasaykachimuy. Grabasqa kanqa kay video, chaypaqmi ordenamuchkani. Mana chayqa hukman feom lluqsiramunqa. ¿Ya está? Muy bien, orakuykurusun. Levanta la mano hacia arriba. Más altoman, ganaswan. Makita huqari. Gracias, Taytallayku. Gracias, qanman kachun. Señor, kay tardepi kaypi kachkanki qam kikiki. Ñawiyta, simiyta, hapiykuspa rimariykuwaq llaqtaykiman. Munanikum ñuqaykuqa palabraykita uyarikuykuyta. Porque manam kanchu huk salida ñuqaykupaq. Qamlla kanki único. Chiqap camino, puntaman apakuq. Gracias nispa nimuyki. Y palabrayki rimarisqa kanqa kunan tarde kay lugarpi. Makita huqari altoman. Gracias Dios nichik. Yachaykachillaway. Kaymantam kutiyta munani. Palabraykiwan juntasqa. Palabraykiwan una vez mayllasqa. Y chaypaqmi hamuni Dios Tayta niwaq. Gracias Taytallayku. Señor, hampuni rimarikuy munasqaykiman hina. Gracias. En el nombre de Jesús. Amén. A su nombre. Kichaykurusun, chayna sayampalla. Libro de Efesios, capítulo 2, verso 4. Puntaman. Efesios 4, 2. Perdón, capítulo 2, verso 4. Alaychu kichwata entendenchik. Ati kichwapi rimarisun. Gracias, hermanonchik Rolando Vilches y su esposa. Hayaykamaptin qamkunawan kachkanchik kunan tarde. Efesios 2, 4. Y nin kaynatam Diospa palabra. Pero Dios es rico en misericordia por su gran amor con que nos amó, aun estando nosotros muertos en pecados, nos dio vida juntamente con Él, resucitó y asimismo nos hizo sentar en los lugares celestiales con Cristo Jesús, para mostrar en los siglos venideros las abundantes riquezas de su gracia en su bondad para con nosotros. ¿Qué más? Porque por gracia sois salvos por medio de la fe. Y esto no de vosotros, pues es don de Dios, no por obras, para que nadie se gloríe, porque somos hechura suya, creados en Cristo Jesús para buenas obras, las cuales Dios preparó de antemano para que anduviésemos en ellas. Tiyaykuy. A su nombre. Makichaykita huqariy altoman. Llapaykichik, ñuqawan kuska rimamuychik beneficios. Fuerte, beneficios. Con más ganas, beneficios de la gracia. Qamkunalla rimamuychik, a ver. Pero más fuerte, beneficios. Laduykipi kaqta niy, manchikmi kanqa beneficios de la gracia. Abrázale. Palabra gracia ninanmi, regalo ninan, don ninan, todo es gratis ninan, perdón ninan, indulto ninan. Hinaptin palabra gracia nispaqa entendechiwanchik mientras kay pachapi kachkanchik Señorninchik Jesucristopa wañuykusqan punchaw kawsarimusqan horamantam tiempo de gracia ñuqanchikman chayaramun. Quiere decir, qalaymi gratis ñuqanchikpaq. Manam pipas paganchu iñikunanpaq. Manam pipas paganchu bautizakamunanpaq. Todo es gratis. Dios Taytam Churinta mandamurqa Calvario cruzpi wañuykuspa, yawarninta tiksaykuspa, qanwan ñuqa kay graciaman yaykuykuspa salvo kananchikpaq. Chaypa sutinmi chay gracia. Levanten la mano hacia arriba. Hablen conmigo. Gracia. Más fuerte, gracia. Es regalo. Imam kasqa palabra gracia. Es regalo. Manam kaynachu puntata karqa. Kay pachaqa karqa bajo la ley. Y chaymi watapi iskay kutita sacerdote yaykuq Señorpa presencianman wiqawninpi waskayuq y zapatonpi como campanacha hina suenaq yaykuptin. Qalay runapa huchanta qipirikuykuspanmi yaykuq. Y chaymi cuando huchayuq yaykuruptinqa al instante wañuruq. Hinaptin wañusqataña chutaqku, mana karqachu salvación ñuqanchikpaq. Mana karqachu libertad ñuqanchikpaq. Mana karqachu kusikuy ñuqanchikpaq. Karanchik bajo maldición. Diablopa munapayasqan. Diablopa makinpi. Diablo karqa taytanchik. Diablo munasqanta ruwawarqanchik. Pero gracias, Cristo Jesús wañuykusqan horamantam gracia ñuqanchikman chayaykamuwanchik. A su nombre, levanten la mano, gracia. Iman chayaykamuwanchik. Pipa churintaq puntata karqanchik, rimamuychik. Fuerte, pipa churinta karqanchik puntata. Pitaq karqa taytanchik. Pipaqtaq tusurqanchik. Hablen. Pipaqmi takirqanchik. Qampas karanki uña diablo, ¿cierto? Mana karqachu libertad ñuqanchikpaq. Yuyarichik cuando Jesusta diablo aparurqa alto orqoman, hinaspam kay llapa pachata qawarichispan nirqa kaynata: Si qunquranpa adoramuwanki, hinaptinqa kay qalay qawasqaykitam ñuqa qamman qusayki. Kaywanmi entiendesun. Kay pachaqa diablopa makinpim karqa. Kay mundoqa diablopa makinpim karqa. Runapa vidan, warmipa vidan, sipaspa vidan, ancianapa vidan, pipa makinpim kasqa. Pero hablen pues con ganas, Dios mío. Diablopa makinpi. Mana salvación karqachu ñuqanchikpaq. Pero gracias kay gracia qusqanmantam ñuqanchikpaq salvación gratuitamente chayaykamuwanchik. Manaña paganchikñachu. Manaña ni imatapas kañanchikñachu. Salvacionqa gratuitamente chayaykamuwanchik ñuqanchikman. A su nombre, gloria. Levanta la mano, soy libre, nichi. Vamos, soy libre. Pero pitaq wañurqa Calvario cruzpi libre kanaykipaq. Se llama Jesús. A su nombre, gloria. Hinaptin es regalo, pero kay regalom tukuruchkanña. Tiempo de gracia chinkachkanña. Tiempo de abundancia tukuchkanña. Tiempo de gozo chinkachkanña. Hamunqam tiempo, waqanayki tiempo. Hamunqam tiempo, quizás kay pachapi quedaspa waqanaykipaq. Pero mientras tiempo de gracia kachkaptinqa, payta maskakusun kutimunan horakama. A su nombre, gloria. A su nombre, levanta la mano, tiempo de gracia, hablen. Se acaba. Por eso, maskananchik ñuqanchik. Porque kay tiempo tukuchkanña. Manaña kanqañachu fiestapi mikuy. Kanqañachu ayuno. Manaña kanqañachu ni vigilia, nada. Se acaba este tiempo. Aceite subiramunña. Azucarpa presionpas subiramunña. Pero runa campesinopaqa saran subimunchu, papan subimunchu. Chaywan ya cuentata qukuy. Tiempo de gracia tukuchkanña. Hinaptin tiempo de regalo tukuchkanqa. Imaypim kay tiempo de gracia tukunqa cuando iglesia huqarisqa kanqa kay pachamanta, chaypim tukukun tiempo de gracia. A su nombre, gloria. Levanta la mano hacia arriba. Rimamuy, tiempo de gracia. Más fuerte, tiempo de gracia. Tukunqa cuando iglesia pusasqa kanqa hinaptin, ya no habrá más oportunidad. Kunanmi iñikamuy runa, runata Dios qayan. Kunanmi hamuy cultoman niwanchik. Kunanmi kutirimuy niwanchik. Pero kay tiempo tukuchkanña, ya no hay más tiempo. Se acaba el tiempo de gracia. Hinaptin, imakunatam kay tiempo de gracia apamuwanchik? Yachayta munankichikchu? Número 1, makita huqariy altoman ganaswan. Ñawiyki qampaq tikrakamuchkanña. Levanta la mano más arriba. Rimamuy, perdón de pecados, nichik. Fuerte, perdón de pecados. Número 1, imatam apamusqa? Perdón de pecados. Hinaptin, hawamuy, hamuy chay. Chay puñuqta mandamuy. Venga, papá, corre. Corre, pues. Sí. Uno más, uno más, uno más. Ven, ven, ven. Hamuy ya. Mahiñaya kaykuna. Misionera, ¿no? Con más ganas. Más bajo la chama. Levanta la mano. Álzame un poquito de volumen. No escucho nada acá abajo. A su nombre. Número 1. Imatam apamusqa tiempo de gracia. Fuerte. Perdón de. Más fuerte. Perdón de. Kuchupi kaqkuna, perdón de pecado. Iskay runatam criaykurqa huerto de Edenpi Dios tayta. Imam sutin? Adán, ¿qué más? Eva. Y huerto Edenpitaqmi iskay sachata Dios tayta ruwaykurqa. Kaynanki. Rimamuy, árbol de la ciencia. Fuerte ya pero. Árbol de la ciencia. Qampas chaynamuy. Árbol de la vida. A ver, fuerte. Ciencia. Mayqintaq mikuna karqa y mayqintaq mana mikunachu karqa. Dios taytam runata ruwarqa a semejanza. Semejanza nispaqa manam kaykama atawkusipa barban hina wiñaqtachu runataqa ruwarqa. Sabiduría, inteligencia, poder, autoridad. Dios tayta hina ordenananpaqmi runata crearqa y halay creacionninwan kusikunanpaq. ¿Están entendiendo? Hinaspan Dios nirqa, hawamuy. Halay sachapa rurunta mikunkiqa, pero yanqataq mikuruwaq. Si qamkuna mikurunkichik wak sachapa rurunta hinaptinqa, wañunki punim. Chay tiempokamaqa Adán y Eva mana huchata riqsirqakuraqchu. Eran inocentes. Levanten la mano hacia arriba. Eran inocentes. Rimaychik. Más fuerte. Eran inocentes. Esto es palabra, hermano. Imaynam kasqaku? Inocente. Mana hucha riqsiq. Hinaptinsi huk punchaw Eva tentarachikusqa. Hinaspa mikurusqa. ¿Qué fruta? Seguro. Manam manzana ninchu. Manam kanchu manzana Bibliapiqa. Simplemente fruto. Imaya kanman karqa. Mikuruptinsi Adanpas mikurun. Más o menos 3 de la tarde. Dios tayta purisqa huerto Edenpa chawpinta. Chaysi Dios qayan kaynata qawamuy warmi. Adán, ¿dónde estás? Niptinsi contestan. Hinaspas nin, kaypim kachkani pakasqa, Señor. Imanaypitaq pakasqa kachkankiqa? Es que halallam kachkani. Hinaspam penqakuchkani. Levanta la mano tú. Penqakuchkani. Porque cuerpoytam hawakuruni. ¿Qué había pasado ahí? ¿Qué había pasado? Inocencian pakikurusqa. Hinaptin cuerpon manaña Diospa makinpiñachu, sinoqa musuq taytantaña riqsikurusqa. Levanten la mano hacia arriba. El diablo, rimamuychik. Más fuerte, el diablo. Ñawinqa kicharikurusqaña. Hinaspa Dios nin, ah, por cuanto huchata ruwarqanki, hinaptinmi destinasqa kanki waqanaykipaq. Llamkanki, manam rurunqachu. Tarpukunki, manam rurunqachu. Mikuspaqa mikunki sudaspaykim. Qué triste, ¿no? Ahí entró el pecado. Levanta la mano hacia arriba. Huchapa consecuencianqa rimamuy. Pero ganaswan ya kuchipas ok ninqanmantaqa. Levanta pues la mano más arriba. Huchapa consecuencianqa waqaymi kachkan. Imam kachkasqa? Destinado hasta la muerte. Esto ponga tu cabeza. La paga del pecado es. ¿Y por qué sigues tomando entonces? Hinalla warmin haytaq, hinalla qusan maqaq, linlinkama simiyuq, hinalla vidayki kachkan. La paga del pecado es muerte. Y chay tiempo, hawamuy, esto es enseñanza. Warmipa kallpan, qharipa kallpan hina karqa. Mana warmi menoschu karqa, sino tenía la misma fuerza. Si kunan tiempo kutiramunman, patentem qhari masi, allinta warmiki sikurusunkiman, kaynaykuspa chuqarusunkiman. Pero gracias a este pecado, fuerza bajaramun. Y cada 28 yawarta wikapanqa. ¿Qué más? Qusanpa dominasqan kanqa. Eso es la consecuencia. A su nombre, a su nombre. Si hay tiempo manta, ahora Dios wikapan. Huerto Edén manta. Wikapaykuspa. Iskay querubinta churaykun. Makinpi espadayuqta. Chay tiempo manta. Runa mana atirqachu Diosman asuykuyta. ¿Por qué? Estaba bajo maldición. Levanten la mano hacia arriba. Más arriba, bajo maldición hablen. Fuerte, bajo maldición. Imaynam kasqa runa. Pero ¿quién es quién tiene la culpa? Pitaq culpable? Dios tayta pampachawasunchu icha manachu. ¿Qué dicen? Pero pagananchikmi las consecuencias. Por eso, kay tiempo de graciawanmi salvacionta haypaykunchik gratuitamente. En el nombre de Jesucristo. A su nombre, gloria. Pasa hoy, A su nombre. Levanten la mano hacia arriba. Hay perdón, nichik. Ahora, pipa makinpi kasqa vidanchik. Fuerte. No. Diablopa. Diablopa hablen. ¿Dónde dice eso? Abra su Biblia, vamos. Vamos a la Biblia. Romanos 3:23, ¿qué dice? Pipa makinpitaq vidanchik karqa. 3:23, Romanos. Qhawaykuy. Por cuanto todos pecaron, están, ¿qué dice? Destituidos de la gloria de Dios. Hinaptin qawamuy. Manaraq Cristo hamunankama. Karachu salvación? Rimamuy, karachu salvación? Bajo maldición runapa vidan karqa. Bajo maldición taytan karqa diablo. Y Salmo libropi nisqanpi hina makin watasqa, chakin watasqa, cuerpon watasqa, manaña kuyuriq, chayna karqa vidanchik. Ahora entiendes? Hinaptin pitaq como rescate Ñuqanchikrayku pagaykurqa Cristo Jesús en la cruz del Calvario. Levanta la mano. Ahora soy libre, nichik. Pero hablen, soy libre. Terminó Ayrapito, terminó Santiago, terminó Huaylas, terminó Cortamonte. Ahora somos libres, hermanos. Aplaude entonces. ¿Cuántos libres hay acá? La de que eres libre. Abrázale más fuerte. Puñuqnin atakaruykunkapi de una vez pampamusun chaytaqa. A su nombre. Yapachaykaramusaq. Pipa makinpitaq puntata karanchik. Pitaq karqa taytanchik. Por eso esa era tu vida. Chaymi kara vidayki. Cocajachu. Mamajachu. Payajachu. Hinalla trago tomaq. Hinalla coca akuq. Iglesiapiqa danzanraq, linguatapas rimanraq, visiontapas qawanraq, condenadoqa. Pero iglesiamanta lluqsiruspaqa, la misma vida. Chay vidanchikraykum Cristo Calvario cruzpi wañuykurqa. Hinaptinmi salvación gratuitamente ñuqanchikman chayaykamuwanchik. A su nombre, ¿cuántos se gozan? Pero mana karqachu oportunidad ñuqanchikpaq. Ahora Cristo nacemos hinaspas wañuykusqa. Según Isaías 52, qawamuy, pay kasqa hermoso karachayuq. Ojos bonitos, karachampas suma sumaqcha, cuerpompas lo lindo, pero maypacham latigasqa kasqanpi, chakatasqa kasqanpi, más de 39 chicotazos cuerponman chayarqa, y chay chicote mana wak diaconopa tres puntas hinachu karqa, karqa bolayuq, tullu, pedazo tulluyuq y con gancho, cuerponman chayamuq, chutaptinqa pedazo cuerponta estiraq, una vez heridata ruwaq, hinaptinqa paymi soportaykurqa como manso cordero ñuqanchikrayku. A su nombre, a su gloria. Levanta la mano arriba. Más alto majuqari ni ñuqarayku wañuykurqanki nichik. Más fuerte ñuqarayku. Pim wañuykusqa? ¿Has pagado siquiera 10 céntimos? Hinaspa yawarninta tiksaykurqa ñuqanchikrayku. Cuando huk soldado qawamuy lanzawan tipaykuptin manaña yawarñachu lluqsimurqa. Imataq lluqsimurqa? Agua. Kaywan ya entendesun. Según la ciencia, runapa yawarninsi 4 litros manta, 6 litros kama. Cristo Jesusmi hala yawarninta qamrayku, ñuqarayku, Calvario cruzpi tiksaykurqa. Qammi kanki gota de la sangre de Cristo. Levanta la mano. ¿Cuántos se gozan? ¿Has pagado? ¿Has pagado? ¿Y por qué sigues volviendo al mundo? Linguata rimankiraq, danzankiraq kay ukupiqa. Vidanchik mana cambiakuq. Hinaptin kunan yachay. Tiempo de gracia kachkaptinqa, kachkanraqmi makinchikta yupariykuspa, perdóname ninapaq, pero kay tiempom tukuchkanña. ¿Dónde estarás? Ya no habrá más tiempo. Watapi kimsa kutin reconciliakuq. Munaspa hamuq, munaspa kutiq, hinalla sinka, hinalla warmin haytaq. Kunanmi tiempo kachkan, tiempo de gracia. Perdón mañakunapaq, kay tiempom tukuchkanña, ya no habrá más tiempo. Hina puñuchkay condenado. Amén. A su nombre. Yapachaykuy-manaraqchu. Seguichaykuy-manaraqchu. Entonces levanta la mano con ganas arriba. Tiempo de gracia te acaba, nichik. Kanqaraqchu perdón. Ya no habrá. Ahora sí hay perdón. Ahora, Dios Tayta perdonawaspanchik, qunqanchu icha manachu? ¿Qué dicen ustedes? Icha qam hinachu yuyarayan? Abra su Biblia, ¿dónde dice eso? Vamos. Mamallay, mama, haytarunitaqmi yakuytapas. Isaías 43, 25. Abra su Biblia. Imataya masta rimapayaykimanpas. A su nombre. 43, verso 25, nin kaynata. Yo soy el que borro tus rebeliones por amor de mí mismo y no me acordaré de tus, vamos, de tus. Dios Tayta qunqanchu huchanchikta icha manachu? Vamos, icha manachu, hablen. Dios Tayta qunqansi huchanchikta. Pero maypitaq qunqaykun? Cuando qam simikita kichaspayki nirqanki, Padre, kunanmi huchayta dejaykuspa hamuni qamman, kaytam ruwarani, waktam ruwarani, kaynam viday niptinchikqa, paysi huchanchikta borraykun para siempre. A su nombre, levanta la mano, para siempre nichik. Mana qam winku hinachu Diosninchikqa. Qam winkum ichaqa yuyarinki. Pampaspim, la tierra del chancho ninchik, kuchi kanka ninchik, chay kuchim yuyarayan imay horam qaranaykita, imaypim yachasqanta, kuchiqa yuyanmi. Chayna qampas yuyanki. Por eso, qusayki fallarusunki, warmiki fallarusunki, cada vez yuyarinki chayllataña. Cada reconciliacionpi, año 80 manta, año 2000 manta, año 2005 manta, mana kunankama qunqayta atinkichu. Pero Diosninchikqa olvida todo. A su nombre. Pero qam winkuqa juzganki. Kaynaspayqa, waknaspayqa, kayman wichiykurun. Dios olvidó todo. Chaychuqa mana qunqawaq. Levanta la mano rabiaqkuna. Caraykipas kanraqmi. Levanta la mano más arriba con ganas. Más arriba, pepero. Qunqanmi Dios Taytaqa nichik. Fuerte, qunqanmi Dios Taytaqa. Para siempre. Pero pagasunmi las consecuencias. Tiempo de gracia. Por eso, kunanmi martes, jueves, sábado, domingopas, asuykuspa, perdonta mañakunanchik Diosninchikta. Mana chay punchawllachu, todos los días. Unaqa fallan Dios Taytata. Y todos los días, qunquraspa niykuna, he hecho esto, lo otro. Imanaypi kachkanchik en pobreza, en miseria, en fracaso, huchayki kasqanrayku, huchaykipa, huchayki mana dejasunkichu, gloria a Dios ninaykita, puñuylla puñunki iglesiapipas, porque hay pecado acá adentro, pero tiempo de graciapiqa kachkanmi perdón de pecados qampaq y ñuqapaq. Levanta la mano. Hay perdón para mí, nichik. Fuerte, hay perdón para mí. Pero pitaq pampachaykuwasun? Hablen, pitaq pampachaykuwasun? Qunqanqachu, borranqachu, icha manachu? Eso quiere Dios de ti. Warmi haytaqpas kawaqmi. Qosan kutiriqpas kawaqmi. Tutan rumi kuyuchiqpas kawaqmi. Dios Taytam borraykunqa y para siempre. A su nombre, gloria. Así es que, papacito, mamanchikpa wiksa ukunmantam runan hamun huchayuqña. Es así. Pero kunanmi tiempo kachkan. Perdóname, Dios, ninapaq. Pampachaykuway, Dios, ninapaq. Tiempo de gracia. Imata suyanki? Hinalla mana cambiaq. Balaampa asnonpas Qanmantaqa visiontaraqmi qawan. Pues la verdad, ñuqanchikqa mana cambiaq. Hoy es tiempo. Amén. A su nombre. Laduykipi kaqta ni cambia tu vida ni abraza chayta. Vamos, abraza, cambia ni. Suwa mamaku ni chay. Es así nuestra vida. Razonta Cristo dijo, generación, ustedes, tú lo has dicho, no yo. Generación de víbora. Loro machakupa miraynin. Wata puñupa miraynin. Chayna vidayuqtam kunan Dios qayaykuspa munachkan corazón humillado. Simikita lluqsichun huchayki, perdóname. Niptinchikmi pay pampachaykuwasun a su nombre. Avanzamos poquito más. Una vez más, levanta la mano hacia arriba. Kay tiempo de gracia pega nichik. Fuerte rimay. Kay tiempo de gracia pega. Kachkanmi ima. Perdón de. Pero ya no habrá más. Ya no habrá más. Hina tomachkay. Kaypiqa tiyachkanki mas muqullapipas. Pero falta 2 meses. Un pito más kay purimunaykipaq. Waqllarayku rinaykipaq. Santiagoman correnaykipaq. Tiempom chayamuchkan. Chaypi tusuramunki, danzaramunki, qiwitiaramunki. Kasqan kutirimunki Diosman. Perdonaway nistinraq. Dios Taytaqa qunqanmanmi huchaykita. Pero nintaqmi Eclesiastés libro, imatam simikiwan prometiwarqanki. Dios Taytaqa kuyanmi hayk'aq cumpliqtaqa. Pero mana cumpliqtaqa karumantam qawachkan. A su nombre. Levanta la mano hasta la muerte, hablen. Kuchupi kaq hasta la muerte. Hatikusun. Segundo, levanta la mano. Kay tiempo de gracia piqa rimamunchik. Kachkani justificasqam. Imam kachkanchik? Ven papá. Corre, corre. Hampasqamuy pastor Wayra. Kay hermano. Suwakuruchun chunka kuchita, ejemplo. Kayllapi qamqa. Imatam suwakurusqa? Fuerte, ¿cuántos chanchos? Chaymanta chunka vacata. ¿Cuántas vacas? Chunka vicuña, alpaca. Y chaymanta sipirun achka runata. Hinatinmi kay runa ña kachkanña sentenciasqa 40 años o cadena perpetua cárcelman rinanpaq. Hinaptinmi alguien presentakaykamun, hamuy papá, wakchamanta hamunki con mano abierto. Alza la mano así, hamuy, hamuy, hamuy. Hamuykuspanmi nin, chayllapi ama llapaychikñachu carcelman. Ñuqam payrayku, payrayku carcelman risaq cadena perpetua. A su nombre, a su nombre. Imam pasaron? Kay runapa huchanta, culpanta qipirikuykuspanmi pay vidanta quykun. Imapaq? Kay runa inocente, justo nispa sutichasqa kananpaq. A su nombre, gloria. A su nombre, ¿han entendido? Levanten la mano hacia arriba. Rimamuy. Cristo Jesusmi nichik. Con gana, Cristo Jesusmi culpayta apakun Calvario cruzman. Hinaspam, hablen, hinaspam ñuqata mana culpayuqta ruwaykuwan. ¿Cuántos se gozan entonces? A su nombre, a su nombre, levanten la mano. Hinaptin, pitaq culpanchikta apakun? Pitaq culpanchikta apakun? Fuerte. Hinaptin, qamrayku, ñuqarayku, preciota pagaykun. Hinaptinqa, ñuqanchiktas niykuwanchik, tú eres justo nispan. Abra su Biblia. ¿Dónde dice eso? Romanos. Corra, corra, corra. Capítulo 3. Verso 24. Busquen. Wow, ahora pero ahí vamos 3:24. Siendo justificados, ¿qué dice? Gratuitamente por su fuerte, por su mediante la redención que es Cristo Jesús. A su nombre, gloria. A su nombre. Pitaq justota hina declaraykuwanchik. Pero haykapi yachayta munankichu. A ver, yapachaykaramusaq. Pipa churintaq puntata karqanchik. Fuerte. Imaynataq diablopa churin kaymanta kunanqa kanchik pipa churinñam diablopa. Pipa churinñam Dios taytapa. Pero imaynataq chay pasarqa. Número 1, tutachu karqa, punchawchu karqa, palabrata chaskikuykurqanki. Espíritu Santo qamta ñuqata convenciykachiwanchik huchanchikmanta, hinaspam simikitakama kikiki nirqanki, Padre, kunanmi ñuqa chaskikuyki Salvadorniypaq, Taytaypaq, hinaspam qatisayki hasta Santiago. Amén. Amén. ¿Hasta cuándo? Hablen, ¿hasta cuándo? Más fuerte, kuchupikaq. Hasta. Paykunaqa mana simiyuq. Hasta la. Chaykamallachu. No. Hasta la eternidad. Levanten la mano. Hasta la eternidad, nichik. ¿Hasta cuándo vamos a seguir a Jesús? Paqarin punchawkamachu, mincha punchawkamachu, icha wañunanchik horakamachu. ¿Qué dicen ustedes? Hinaspa imanirankim te entrego alma, cuerpo, haz mi nombre en el libro de la vida. Y Dios tayta niwaranchik qawamuy. Nuevo nombre tienes. Kaypim sutiki Baltuco. Pero arriba tenemos nuevo nombre. Calles de oro. Mar de cristal. Ropa blanca. ¿Y por qué no aplaudes? Buenas tiempo, Chihuahua. Levanta la mano, tengo todo arriba, hablen. Tengo todo. Pero pipas hasta la eternidad. Qatiqkuna. Porque si ñuqanchik Cristota qatichkaspa qawamuy, wañurusun, puñuyllam puñuykuchkanchik. Trompeta waqaykamuptinmi kawsarimusun. Cuerpo glorificado. Hinaswan paywan pasakusun. Chaypaqmi iñikusqanchik tuta Dios Tayta niykuwanchik kaynata: Amaña waqayñachu, hijo, qalay huchaykitam ñuqa qipiykuni, hinaspam qamta declaraykuyki como justo. Manañam kanñachu ni ima qampa contraykipiqa. Tú eres justo. ¿Cuántos justos hay acá? Levanten la mano. Justo warmin haytaq. Justo coca akuq. Justo iglesiaman munaspa riq. Justo la mitad cultomanta escapaq. Justo ayunopi puñuq. Justo hinalla ima condenado warmi ñañanwan peleaq, vecinanwan peleaq, manam chaypaqchu wañurqa payqa, wañurqa libre kananchikpaq. A su nombre, poquito más, poquito más. Levanta la mano, soy justo, nichik. Hablen, soy justo. ¿Hay culpa también nosotros? Ya no hay culpa. Ahora, imanwantaq Cristo pagarqa? Leypa tiemponpiqa runam runam wañurqa huchanpi. Huk punchawpi iskay kutitam ruwaqku sacrificiota. En la mañana y en la tarde. Y pobre niraqninkunaqa apaqku flor de harina. Era triste esa vida. Salvacionqa manam ñuqanchikpaqchu karqa puntataqa. Qawamuy. Pipaq karqa? Levanten la mano. Arriba, arriba, pero con más ganas pues. Judiopaq, rimamuychik. Pipaqmi salvación kasqa? Por cuanto judío rechazarqa, ñuqanchik gentilman gratuitamente salvación chayaykamuwanchik. Hinaptin aplaude a su nombre. Pipaqmi salvación chayaykamuwanchik, iglesia. Somos justos. Ahora, imam kay beneficio kay justopaqa? Número uno, levanten la mano. Más arriba, rimamuy, tengo seguridad, nichik. Fuerte, tengo seguridad. En pocas palabras, segurum kachkan salvacionniy. Segurum kachkan kaymanta pasakuyniy. Runaqa rimanqam contraypi. Imapas hamunqa, waqaypas hamunqa, problemapas hamunqa, pero segurum kachkani ñuqaqa Cristo Jesuswan. Tengo seguridad en Él, porque soy justo. A su nombre, gloria. A su nombre. Pikunataq ripukuyta munaq hanaq pachaman. Levanten la mano. Claro, ripuyllapaqa número uno yawinku. Ruwanakuypaqa. Cambiaypaqa. Qalaymi ripukuyta munan. Pero asllam Señorpaq hina ruwayta gustan. Seguro kasun ripukunanchikpaq. A su nombre, gloria. Hasta el tercer cielo nos vamos. Levanten la mano. ¿Hasta dónde? ¿Volveremos? ¿Cómo que no? 7 años ya wakpiqa kamusun. Nada más. Tribunal de Cristoman yaykuykusun. Bodas de Corderoman pasaykusun. Paywan kutimusun. Y kaypi reinasun para siempre con él. A su nombre. A su nombre. Kaypim pachayki tukun, papacito. Kaypim al año cambias tu zapato también. Cielopiqa tendremos ropa que nunca vamos a cambiar. Lino fino. Ñawiykipas pinqarikunqaraq. Chaywan churakuptiki. Hina puñuchkay, quedankim qamqa. A su nombre. Seguichaykuymanraqchu. Levanta la mano, hukchatawan nichik, soy justificado. Pitaq culpanchikta apakun? Vamos, pitaq culpanchikta apakun? Ahora, ¿cómo estamos nosotros? Libre. Si eres libre, levanta la mano, aplaude, gózate, alégrate. A su nombre. Terminó Santiago. Terminó Ayrampito. Terminó papá. Ahora somos libres. Antes eras don borracho, don guarapo. Pero kunanqa, campeón en tomar karanki. Ahora hay que ser campeones en Cristo Jesús. A su nombre, gloria. A su nombre. Porque paymi yawarninta tiksaykurqa. Ahora, clavo puntata karqa. Mana kunan tiempo clavo hinachu. Karqa triángulo clavo chay tiempopi. Makinta uchkurqa. Chaymi Tomás nirqa, ima nispa? Manachu dedoyta winasaq makinman hinaptinqa manam creesaqchu. Hatunmanta uchkurqa. Chay kiska coronan llasarqa casi 8 kilos. Pero no abrió su boca. Qamllam klinklinkama simiyuq. Imanaykim? Yaykumu yay cuadrakunkiraqmi condenado qamqa. Pero él fue humildemente. Tukuykuspanmi nirqa, consumado es, pagado es por completo. A su nombre, ¿quién pagó? Fuerte, ¿quién pagó? ¿Debes algo? Sí, somos presos de la sangre. Mana salvación ñuqanchikpaqrachu. Kimsa kaq. Poquito podemos aprender más todavía. Levanta la mano. Vamos, tercer paso. Arriba, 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 con ganas. Pero más arriba estás apenas. Puñuqpaq qallullaña kaypi kachkan qanchis mirinupaq hinapas. Levanta la mano arriba. Rimamuy. Graciaqa nichik. Fuerte graciaqa. Diospa churintam ruwawanchik. Pipa churintaq kanchik. ¿Dónde dice eso? Abra su Biblia. Vamos a la Biblia. Primera de San Juan, perdón, 1.12. Vamos. Ojalá ya kay rimasqayta entiendichayku. Kayllata entenderuwaq. San Juan 1.12. Wow. Haykata kusikun kay mensajita uyariykuspan. 1.12. Mas a todo lo que recibieron, a los que creen en su nombre, les dio, ¿qué cosa? Potestad de ser hechos hijos. ¿Pero cuándo? Los cuales no son engendrados de sangre, ni voluntad de carne, ni de voluntad de varón, sino de Dios. Levanta la mano. Más arriba, pero con ganas, estás apenas. Makita huqari warmi más altoman. Tukumuchkaniña. Rimamuy, puntatam karani nichik. Pero con ganas, puntatam karani. Fuerte, puntatam karani. Pipa churinmi. Kunanqa. ¿Seguro? ¿Estás seguro? ¿Sabes maypim kayta chaskikuranchik? Iñikusqanchik tuta. Diablo ukunchikmanta lluqsikun. Hinaspam Cristo ukunchikman yaykuykamun. Y sunquñataqmi rikarirun templo del Espíritu Santo. A su nombre, gloria. Pipa churinñataq kanchik ñuqanchikqa. Chaychu qam ninki gusanom kani, mana valeqmi kani. No, tú vales mucho para Dios. Dios Taytam churinta bendecinqa. Dios Taytam churinta yanapanqa. Dios Taytam churinta cuidanqa. Mana kunanllachu sapa punchaw. A su nombre, gloria. A su nombre. Ven, papá. Lenteo. Wak saksuykitas aparikamuy. Trae tu saxo. Corre, papacito. Corre ya. Maypi saxonta kay dejaram. A su nombre. A su nombre. Hawamuy. Qunquraykuy, papá. Ahora sí. Kaypas mana entrenamientoman rirqachu a la vista. Sí. Castigachaykusun. Cuando pecador, kaymi chay pecador runa, ejemplo, pim pay, hablen pero con ganas, pues apenas están. Akuschu kaypa sutin, icha muduchu kaypa sutin, levanten la mano, pecador nichik. Cuando kay pecador, huchan qipikusqa, carga tu saxo, papá. Huchan qipikusqa, Señorman asuykamuspa, diablopa churin kaymanta saqikuykuspanmi ninqa kay palabrata. Señor Jesús, chaskiykuwaya makikipim huchaytam dejani. Wanakusaq manaña masta Ayrampito kasaqñachu. Chay momento siminwan rimasqanmantam hinaspam niykunqa. Chaskikuykim, Señorniyta, Salvadorniyta, wañukunay horakama. Chay momentom kay hucham pawakun, kachaykamuy huchaykitaqa. Llévate, papá, este pecado, llévate, llévate. Hucham pasakun. Ahora sí, levanta la mano. Ahí nomás, chayllapi qama, tukunaykama. Kay momentom kay runa pasaron Diospa churin kayman. ¿Por qué? Simintakamam kikin niykun chaskikuykim papá Salvadorniyta hina wañukunay horakama. A su nombre. ¿Cuántos hijos de Dios hay acá? Levanten la mano. Más fuerte, levanten la mano. Altota qawarispa, gracias a Dios, nichik. Pimanta gracias kayta deben. Hinaspam Dios nin, sayariy. Kunanqa churiymi kanki. Kunanqa musuqmantam sutiki kachkan qillqasqa con letras de oro en el libro de la muerte. Amén. Amén. En el libro de la muerte. ¿En dónde? En el libro de la vida. Por eso cantamos. En libro de la vida. Takiyaw. En libro de la. Fuerte. En libro de la vida. Alaba pues con ganas. ¿Qué nombre tenemos? ¿Pero por qué? Porque somos hijos de Dios. A su nombre. A su nombre. Si huchaman rirusun, hinalla vicioman kutirusun. Dios Taytam waqan ñuqanchikmanta. Porque kuyasqan churin huchapi kasqanrayku. Chaymi respetanayki taytaykita. Chaytam Jeremías libro nin, karu llaqtamantam pusamurayki. Hinaspam ñuqa taytayki rikariruni, qammi kanki ñuqapa churiy. Paymi taytanchik kunanqa. Hinaptinqa taqllakuykuy taytanchikpaq. A su nombre. A su nombre. Poquito más. Yapachaykuymanraqchu. Pitaq taytanchik, Iglesia de Acos. Pero levanta la mano. Pitaq taytanchik. Imantaq qam kanki? ¿Entenado? ¿Ah? Imanmi kanki? ¿Y por qué lloras por gusto? Maypim kachkanki, Señor Jesús, nistinraq takinpas. Dios está acá. Ahora, Dios Tayta yachanchu problemanchikta churin hina kaptinchik icha manachu? Yachanchu waqasqanchikta icha manachu? Kay tiempo de graciapiqa Dios Taytam adoptaykuwanchik, Dios Tayta mayllaykuwanchik, Dios Tayta bendeciykuwanchik en abundancia. A su nombre, gloria. Abra su Biblia. ¿Dónde dice eso? Vamos a la Biblia. Vamos, vamos a la Biblia. Ya voy terminando. Primera de Pedro 1:18. Vamos, vamos. Abra su Biblia. Primera de Pedro, no San Pedro. 1:18. En vivo qawawachkanchik. A ver, makita huqari. Voltea la cámara, hijo. En vivo qawawachkanchik en todo el Perú. Levanten la mano, Acos. Chawinko ñawiykipas chaypim lluqsinqa puñusqay condenado. 1:18. Sabiendo que fuisteis rescatados de vuestra manera de vivir, el cual recibisteis de vuestros padres, no con cosas corruptibles, como oro o plata, sino con la sangre preciosa de Cristo, como un cordero sin mancha y sin contaminación a su nombre. A su nombre. Pitaq rescataykuwanchik? Pitaq rescataykuwanchik churin kananchikpaq? A ver, ven papá. Vengan pues corriendo todos. Vengan todos. Hamuy na papá. Kay orquesta qarinqam central niman tocaq. Corre, corre, corre. Payta hapiruychik kunkanmantapas brazonman maymantañapas hapiruychik payta. Agarren, agarren, agarren. Más, más. Qipaman. Makintapas no sé imataña ruwakuychik. Hawamuy. Kaynam vidanchik karqa, ¿cierto? Vamos, ¿cierto? Levanten la mano. Kaynam vidanchik karqa, levanten la mano. Kaynachu karqa vidanchik icha manachu? Pitaq rescatakuwanchik? ¿Quién nos rescató? ¿Con plata? ¿Con oro? ¿Con maíz? ¿Con carway? Imanwantaq rescataykuwanchik? ¡Fuerte! Ahora levanta la mano con la sangre, nichik. Fuerte, con su sangre. Sigan agarrando ustedes. Con su sangre nos rescató. Sangre roció. Suelten ya. Hamuy, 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 hamuy. Nos rescató con la sangre. Eso hizo Cristo por nosotros. A su nombre. Yamachaykuy. ¿Quién pagó su sangre? Qam wañuwaqchu? No creo. Si pandemiapi qam winkuq escaparanki. Amam qamam wasiyman amunkichu, qamuspaykiqa 5 metrosllamantam suma sumaq hunigasqam yaykumunki nistinraq. Pero Cristo no pagó precio por nosotros con la sangre preciosa de Cristo. Apláudelo si vives ahora sí. ¿Están entendiendo? Imawanta pagaykusqa? Fuerte. Kunanmi ichaqa takiwaq precio de su sangre soy nistinpas. Yate qam huchaman rispayki, tomaspayki, akuspayki, yawarninta sarunki. Huk palabrapi ninki, manam importawanchu ni ima ruwasqaykipas. Es como un padre, qawamuy. Huk tayta kanman, churinta educanman, universidadpi, más o menos 2000 ta pagaspan. Pero tukurun pichqa wata, Huancayuman pasaspa, churinta qawarun, mana estudiasqachu, warmiwan kasqa. ¿Cómo se siente ese padre? Chaynam Cristo sintikun ñuqanchikmanta. Imanaypi Cristo kutimunchu? Yawarninmanta llakikun. Taytan nin, anda, destruye. Pay nin, suyachaykuyraq Señor, yawarniypa chaninmi. Ama yanqa kachun ñakarisqay, ñuqapa yawarniypa chaninmi. Yawarniypa chaninmi Paucarbamba. Yawarniypa chaninmi Acos. Yawarniypa chaninmi Churcampa, Pampas, Huancavelica. Yawarniypa chaninmi. Suyachaykuyraq. Kay watas hamunqa. Watanmancha hamunqa. Hijo pródigota hinapas brazonta estiraykuspam suyawachkanchik. Haykapiraq hamunqa, haykapiraq kutimunqa nispa. Paypa yawarninpa chaninmi kanki. Kutirimuy. Kasqan huchaykita wanakuspa paymi yachan vidanchiktaqa. A su nombre, gloria. A su nombre. Levanta la mano. Tukuchaykuymanñachu? Poquito más. Entonces levanta pues la mano con ganas. Hablen conmigo. Ñuqam kani. Fuerte, ñuqam kani. Paypa churin. Paymi yachan vidayta. Chiwakuta riqsinkichu? Tukuta riqsinkichu? Killiwarata riqsinkichu? Pitaq mikuchin paykunata? Pim mikuchin paykunata? Chaymi Dios Tayta San Mateo libropi nin: Alton pawaq avikunaqa manam tarpunchu, ñuqa Tayta Diosmi mikuchini. Qamkunaqa avemantapas mastaraqmi valenkichik, valen mucho. Pero puntataqa maskamuway hanaq pachapi cosakunata, por cuanto ñuqata maskamuwasqaykirayku ñuqa ya bendecisayki, vendrán por añadidura. A su nombre, gloria. Pita maskasun puntataqa? Pita maskasun puntataqa, iglesia? Hoy es tiempo. Un hito más. Un hito más. Levanta la mano hacia arriba. Más arriba, más arriba. Ganaswan. Claro, a warmiqa kakichunta kaynaraq puñurun. Levanten la mano, altoman, huqari. Graciaqa, nichik. Fuerte, graciaqa. Apamuwanchik. Podertas nichik. Imata apamuwanchik. Fuerte. Levanta la mano, me trae poder nichik. Fuerte, poder. Pero pipa sutinpi. Pipa sutinpi. A ver, abra su Biblia. Hechos 1:8. Kallawanraqmi tardeykurusunpas. Hechos 1:8. Pero recibiréis, ¿qué dice? Poder cuando haya venido sobre vosotros el Espíritu Santo. Y seréis testigos. ¿Dónde? Número 1. Lean. Jerusalén, Judea, Samaria, hasta lo último de la tierra. A su nombre, gloria. Kimsa wata partin Cristo predicarqa kay pachapi. Maytataq huk warmikuna ripuchkan? Quedaychik por respeto tukunaykama. Imaynata kayna vidanchik kachkan? A ver, suyaykusun ripunankukama. Despachaykusun takistin waqkunata. Ya, diácono, apurawman hurquy chay kimsata. A su nombre, hukpas ripuchkan. ¿Quiénes más van a irse? De una vez lluqsiychikña. Termino con esto. No sé, imatas qamkuna gustasqankichikpas. Palabras esto, pues, hermano. Levanta la mano hacia arriba. Poder nichik. Pipa sutinpi? Kimsa wata partinmi yachachirqa apostolninkunata. Peligro karqa chay tiempo. Culto karqa qaqa sikinpi. Culto karqa montipi. Cultota ruwarqaku en silencio. Romanokuna hapispa kañaykuqku. León mikuq. Hinaptinmi Cristo nichkan: Hijos, amam lluqsinkichikchu. 40 días kawsarimusqanmanta paykunawan kuska kasqa. ¿Cuántos días? Fuerte, ¿cuántos días? Chunka punchawmantam poder de Dios hamunqa. Aposento altopi, altosniyuq wasipi, 120 suyasqaku. Hinaptinsi wayra hina wayraykamuptin halayta juntaykun. Wakin danzan, wakinsi lenguata riman. Pero chayta Cristo nisqa serán testigos. Palabra testigo, ñuqaraykum wañunkichik. Ñuqarayku chuqasqa kankichik, chamqasqa kankichik, insultasqa kankichik, pero ñuqaraykum wañunkichik. Carcelman rinkichik, ñuqam qusaykichik kallpata. Poder de Diosmi qamkunawan kanqa kuska nispan. A su nombre, gloria. A su nombre. Kay graciapim kachkan poder siminchikpi. makita churanki unquqpa umanman ñuqapa sutiypi hinaptinmi chay unquq sanuyanqa. Ñawsa qawarinqa, cadena paskakunqa, porque poder kachkan en el nombre de Jesucristo. Levanta la mano. Hay poder, nichik. Fuerte, hay poder. Pipa sutinpi. Vamos, pipa sutinpi. Laduykipi kaqta ni, hay poder en Jesús ni. Abracen. Vamos, hay poder en Jesús. Chaychu correnki profetaman qam condenado. Tú mismo busca. Manam contrapichu kani, perdóname. Han visto en las redes Arcángel Gabriel kachkan ñarunapi achka winko demonio profeta Limapi. Chayman runa corren consultakuq. Imanaypitaq qam kikiyki mana consultawaqchu? Kachkan poder, autoridad qampa hawaykipi, simikipi, kachkan poder de Dios. A su nombre, gloria. A su nombre. Demonio wikapanaykipaq. Pero qam chupete, qam alala, wamanrasu, waytapallana, harwarasu, mana siente, mana danza, mana taqllakuq, wañusqamanta mas wañusqa, kunkan llapisqa mana kawsariq, chayna vidayuq kaptinchik, imatam atiy hamunqa? Necesariamente iglesia kayta deben poderwan usasqa, Diospa atiyninwan usasqa, imapaq? Milagro, prodigio pasakunanpaq. A su nombre. Levanta la mano. Seguimanraqchu. Imata sentisun ninmi. Poder, hablen, poder. Más fuerte, poder. Imapaq? Qhari kanapaq. Chaymi Santiagota wikaparqaku más o menos 6 metros altomanta. Umanpa wichiykun. Manas wañunchu. Kaspiwan sipiykusqaku. Pero wañuykusqa glorificando al Señor. Eso va a ser poder de Dios. Tiempo de gracia. Simikipi kachkan poder. Egoyasqa kachkanki wasikipi. Tal pastorta pusamusun. Tal siervota, no te equivoques. Dios Tayta usaptinmi predican. Miskita o takin miskita, pero manam chayqa paymanchu pertenecen, Diosmanmi pertenecen. Uyarichkankichu? Hinaptin poder kachkan simikipi. Simikimanta poder lluqsinantaqa ajo, cebolla lluqsichkan. Insultanakuq, allqunman hina, allqunman hina tupaykachispa insultakuq. Chayna warmikuna kaypi tiyachkan. Dueñonpa o vecinonpa allqunta qawaspan nin, ha, qusandiqa ninraqmi chayqa. Mana chaypaqchu qayawaranchik, sino poder simikimanta lluqsinanpaq. Chaymi lenguas angelicales kachkan, cielomanta lenguas ima kachkan. Gloria a Dios, aleluya, sí Señor ninapaq. Sayarichik. Winkunpañam qawamuwachkankipas. Apuraman sayari. A su nombre, a su gloria. Imataya masta rimaypayaykimanpas. Levanta la mano. Número 1. Imatam apamusqa kay gracia? Perdón de. Fuerte, perdón de. Segundo. Justificación nichik. Tercero. Pipa churintaq kanchik. Cuarto. Imataq simikipi kachkan? Ahora levanta la Biblia hacia arriba. Chay Biblia hapisqayki manam yana kututuchu por si acaso. Kachkanmi runa Bibliata hapiykuspa Quywan hina uywachaq. Mana chaypaqchu kachkan chay Bibliaqa. Mana uqllaspa puñunapaqchu. Chay Bibliaqa kachkan estudianapaq, repasanapaq, grabakunapaq. Waqay tiempo, nanay tiempo, poderwan rimanaykipaq. Uyarichkankichu? Poder kachkan siminchikpi. Atiy kachkan siminchikpi. Kunanmi kachkan cinco ministerios. Apóstol, profeta, ¿qué más? Evangelista, pastor, maestro. Nueve dones, talentos, discernimiento. Qamqa ñawsamanta mas ñawsa kanki. Diablopas predicachun, diablopas tocachun, no hay problema. Ñawsa, mana qawarikuq. Ñawsa, mana uyariq. Poder kachkan siminchikpi. Cadena paskanapaq, cadena tipinapaq. Chaytam llaqta qunqarunchik. Costumbrella kayman hamunchik. Posiblemente llillan aptikusqa condenado escapaypaqña kachkanki. Imanaypitaq mana quedawaqchu poderta chaskinaykipaq, atiywan kusikunaykipaq kunan tutapi? ¿Dónde está tu promesa? Hoy es tiempo de gracia. Ya no habrá más. Se acaba este tiempo. Uyachkankichu? Kunan aptikusqa tumaman sequía tiempopi yaku maskasqaykita. Uyachkankichu chayta? En pandemia, ¿cuántos se han muerto? Dios taytam uyari. Kaywan tukuykusaq. Marzo killapi kachkarani chiquillanpi. Predicachkaptiy 11 de la mañana, huk hermana wañukun. 30 horasmanta kutimun. Hinaspam nin kay hermana kaynata qawamuy. Dios taytam niwan. Hamuchkanmi unquy incurable payapaq machupaq wawakunapaq. Manañas tiempo unayñachu kanqa. Achka hermanos kachkan infiernopi. Chaymantas mandakamun saludota. Ima nispa? Willaykuy. Ñuqapaq familiaymi Quispe. Ñuqapaq familiaymi López. Ñuqapaq familiaymi etcétera, etcétera. Ñuqa iglesiapi puñurani. Munaspay rirani. Munaspay kutirani. Niykuy. Amaña kayman chayamuchunñachu. Basta ñuqallaña kayna kasaq. Chaytam kunan tuta, kunan tarde willaykuyki. Uyarichkankichu? Tiempo de gracia kachkanraq. Manachu qalaychaykichik? Kay puntaman correramuwaqchik. Pero corrimuyan. Llapaykichik sasam runaqa ichinanpaq, purinanpaq, corrimunanpaq. Corrimuy apurawman. Sayampalla kaymanta qipaman formakurusun. Qipapi kaq señorita pasa. Tiempo de gracia se acaba. Ya no habrá tiempo. Quizá watanman mikusun manañapas. Nuevo papa yaykuykun. Ichapas evangeliopa contranpipas. Tiempo de gracia se acaba. Imata suyankichik hamuychik qamkunapas. Ripuq ripuqlla kachkanki ancha vidayuq warmi. Qawarimuy. Huqari makikita altoman. Perdonta mañakurusun Diosninchikta. Corrimuy, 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 imata sayanki. Warmi kayta qusan maqan. Chakra kitanakuq. Chakramanta peleaq. Suegran wikapa. Hay un ojo que lo mira ahora. Qawamuy. Qawamuy chikayman. Haqchaykuyki palabrawan. Mana. rabianaykipaqchu. Huk punchawmi ñuqa munayman Dios Taytawan qanwan kuska tupaykunanchikpaq. Tiempo de gracia se acaba. Sarayki kachkan dos solesllaña. Campesinopa saranqa suminchu. Imata suyankichik? Makimanta lluycha hapinakuykusun un momento. Hinaspa hapinakusqa huqarisun makinchikta altoman. Hapiy makinmanta ladoykipita kachkan. Imapaq hapinakusun? Unido orakuykusun. Kay iglesia apostólica puntaman siguichun. Sasam fiesta ruway. Huqari makita altoman. Háblale, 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 háblale. Pampachaykuway Dios ni. Mayllaykuway. Salvaykuway. Rimari, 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 rimari. Vamos, háblale. Gracias Dios. Rimay simikiwan imata. Pampachaykuway Dios ni. Habla, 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 habla. Gracias Dios ni. Más fuerte qapari. Pampachaykuway Dios ni. Mayllaykuway. Salvaykuway. Habla. Dios. Vidayta cambiaway. Oh. Ama kachaykuychu, ama kachaykuychu. Orakuy hinalla. Poder de Dios. Autoridad de Dios. Suelta esas cadenas. Suelta las ataduras. Suelta las ligaduras ahora. Imata sayanki, rimay simikiwan. Habla, habla, habla. Habla, rimay. Pampachaway Dios ni, pampachaway, pampachaway. Kima rama sama laya. Ministra rama kima janti. Hay poder, hay poder. Ama kachaykuychu. Orakuy, orakuy, orakuy. Siga orando, siga orando. Tiempo de gracia. Poder kachkan simikipi. Atiy kachkan simikipi. Hawaykipi fuego. Imata sayanki. Qapari, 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 qapari. Poder de Dios, poder de Dios, poder de Dios. Gracias. Hay poder, hay poder, hay poder. Aplaude. Aplaude, iglesia. Gracias, Dios. Aplaude, vamos allá. Gracias, aplaude, aplaude, aplaude. Oh, Dios. Siga aplaudiendo. Siga aplaudiendo. Un micrófono para el ministerio, papá. Micro para el ministerio. Aplaude, aplaude, aplaude. Sintichkani, sintichkani. Aplaude. Diosnillaypa presencia. Gloria, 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 Chayaykamuy, chayaykamuy. Poder de Dios, poder de Dios, poder de Dios, poder de Dios. Sintichkani, sintichkani. Diosnillaypa presencia. Chayaykamuy, chayaykamuy. Wayrayna chayaykamuy. Aplaude, Matasayanki. Chaskikuychik, chaskikuy. Diosnillaypa presencia. Chaskikuychik, chaskikuy. Taytallaypa presencia. Aleluya. Chaskikuychik, chaskikuy. Diosnillaypa presencia. Chaskikuy. Chayaykamun, chayaykamun, Taytallaypa. Poderwanmi. En el nombre de Jesús, los demonios huyen ya. En el nombre de Jesús, paralíticos sanan ya. En el nombre de Jesús, los demonios huyen ya. En el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús, toma tu lecho y camina. En el nombre de Jesús. Levanta, levanta, levántate. En el nombre de Jesús, toma tu lecho y camina. En el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús, los demonios huyen ya. En el nombre de Jesús, Hay poder, hay poder, hay poder. Paralíticos sanan ya. En el nombre de Jesús, los demonios huyen ya. En el nombre de Jesús. Levanta, levanta, levántate. En el nombre de Jesús, toma tu lecho y camina. En el nombre de Jesús. Levanta, levanta, levántate. En el nombre de Jesús, toma tu lecho y camina. En el nombre de Jesús. Gloria al Padre, gloria al Hijo, gloria al Espíritu Santo. Gloria al Padre, gloria al Hijo, gloria al Espíritu Santo. Tú mereces honra y gloria, sacrificio de alabanza. Tú mereces honra y gloria, sacrificio de alabanza. ¡Poder de Dios! Levanta con nuestras manos, celebremos la victoria. Levantando nuestras manos, celebremos la victoria. Siento el fuego encendido, aleluya, gloria a Dios. Siento el fuego encendido, aleluya, gloria a Dios. ¡Aplaude, gloria! Esto es fiesta y datos. Iglesia apostólica, aplaude, aplaude, aplaude. Poder de Dios, Kima, Rama, Sabanega, Ministra Rama, Kima, Hariki. Hay poder, hay poder, hay poder, hay poder. Que está listo para ahora. Gloria. Un talante enterrado. Rey glorioso, listo ya en la calampa. Aunque sea mesa. Listo ya la papa, alma cusqueña. Gracias a Dios, a su nombre. Aplaude, aplaude, aplaude. Gracias a Dios. Gracias, aplaude. En el monte de Sinaí, tu presencia se mueve. En el arca del pacto, tu presencia se mueve. ¡Oh Dios! En el monte de Sinaí, tu presencia se mueve. En el arca del pacto, tu presencia se mueve. ¡Aplaude! Poderoso Jehová, Bautízame con poder, poderoso Jehová. Bautízame con tu espíritu. Poder de Dios. Poderoso Jehová. Bautízame con poder, poderoso Jehová. Bautízame con tu Es la gloria de lo alto. Justin, aplauden, poder, tiempo de gracia, gracia, regalo de Dios, Hawakipi, imata sayanki, Tajiaku imasta kawsari. Gloria, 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 gloria. Poder de Dios, aplaude, aplaude. Kawsari. Palabrata mikuykunki. Kunayata tomay chayakuta. Sintichkanim, sintichkan. Diosnillaypa presencian, chayaykamuy, chayaykamuy, wayrarina chayaykamuy. Poder de Dios. Sintichkanim, sintichkan, Diosnillaypa presencian. Gloria, gloria. Chayaykamuy, chayaykamuy, wayrarina chayaykamuy. Gloria. Poderwanmi saltachkan, poderwanmi danzachkan, poderwanmi saltachkan, poderwanmi danzachkan. Gloria, gloria, gloria. Chaskikuychik, chaskikuy, Diosnillaypa Oh, Dios. presencian. Chaskikuychik, chaskikuy, Taytallaypa presencian. Poder de Dios, aplaude, aplaude, aplaude. Chaskikuychik, chaskikuy, Diosnillaypa presencian. Chaskikuychik, Tienes que chaskikuy, alabanza, Rey glorioso. Taytallaypa Se llama presencian. Que Dios le bendiga, siga alabando, siga alabando. Gloria, gloria, gloria. Vamos, vamos, levanta tus manos arriba a los cielos. Cierra tu vida, cierra tu vida, cierra tu vida. Dile, Señor, aquí estoy, papá. Esta tarde quiero ver tu gloria. Dile, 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 vamos, vamos. Dios está aquí, Dios está aquí. Dale tu corazón. En el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús. Si tú has venido enfermo, dile, papá, yo no quiero regresar enfermo. Yo quiero regresar sano. En el nombre de Jesús. Vamos, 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 búscale, búscale. No te quedes ahí, no te quedes ahí, no te quedes ahí. No te quedes ahí, vamos, vamos, vamos. Cierra tu vista, cierra tu vista, cierra tu vida. Dile, papá, aquí estoy, aquí estoy, aquí estoy, aquí estoy, aquí estoy. En el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús. Toda cadena rompe, toda atadura del enemigo se va. Vamos, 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 vamos. Oh, gloria, estás aquí, el maestro de la vida. Oh, santo, santo, alaba, alaba a Jesús. Adora al Espíritu Santo, dile, papá, aquí estoy. Te entrego mi vida, te entrego mi corazón, Jesús. Oh, tócame, Espíritu Santo. Lléname más de tu presencia, lléname más de tu gloria. Oh, gloria, santo eres tu papá. Ahora búscale, búscale su presencia. No te quedes ahí, no te quedes ahí, no te quedes ahí. Cierra tu vista, dile, Señor, te entrego mi vida, Señor, úsame como tú quieras. Oh, gloria, vamos, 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 vamos. Más. Búscale, búscale, búscale. Más, más, llénate más, llénate más, llénate más, llénate más de su presencia, de su presencia, de su presencia. Hoy es tu día, hoy es tu día, vamos. Cuando pase Nazareno hay milagro. Y cuando pase Nazareno hay prodigio. Dile, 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 vamos. Y cuando pase Nazareno hay milagro. Así que vamos, vamos. Y cuando pase Nazareno hay prodigio. Vamos, dile, dile. Pasa por aquí, Nazareno, Nazareno, pasa por aquí, pasa por aquí, Nazareno, Nazareno, pasa por aquí, pasa por aquí, Nazareno, Nazareno, pasa por aquí. Y tócame, Nazareno, Nazareno, tócame, tócame, Nazareno, Nazareno, tócame. por ti, renovado por ti, sano libre. Oh, Santo. Vamos, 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 vamos. Vamos, vamos, búscale, búscale, cierra tu vista, cierra tu vista. Él está aquí, Él está aquí, Él está aquí, porque su palabra dice, el que pide recibe, el que pide recibe, el que pide recibe. ¿Qué quieres? ¿Qué quieres? ¿Qué quieres que haga por ti Dios? Pídele, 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 pídele. Vamos, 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 vamos. Toca el Espíritu Santo, dile. Ministra mi vida, papá, dile, vamos, vamos. En el nombre de Jesús, toda cadena se rompe, todo ataque del enemigo se va. Por la palabra, por la palabra, toda enfermedad. En el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús, somos libres. Vamos, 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 búscale, búscale, no te canses de alabar a Dios. Él está aquí. Y cuando pase Nazareno, hay milagro. Y cuando pase Nazareno, hay prodigio. Y cuando pase Nazareno, hay milagros. Y cuando pase Nazareno, hay prodigio. Pasa por aquí, Nazareno, Nazareno, pasa por aquí, pasa por aquí, Nazareno, Nazareno, pasa por aquí. Y tócame, Nazareno, Nazareno, tócame, tócame, Nazareno, Nazareno, tócame. Te necesito en mi corazón. Si tú estás pasando un momento de prueba, dile, Señor, ayúdame. Si tú estás pasando un momento de lucha, dile, Señor, papá, ayúdame. Las cosas se fuertes son no puedo, papá, dile, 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 dile. Pídele, pídele esta tarde su ayuda de papá, su ayuda de papá, su ayuda. Su misericordia, vamos, vamos, vamos. Si has fallado a Dios, dile, papá, perdóname, Jesús. Perdóname, Padre. Restaura mi vida, restaura mi corazón. Yo no quiero alabarte así, yo no quiero esperarte, tú me dirás, sí, papá. Oh, Santo. Vamos, vamos, vamos. Pasa por aquí, Nazareno, Nazareno, pasa por aquí, pasa por aquí, Nazareno, Nazareno, pasa por aquí. Vamos, vamos, vamos. Tócame, Nazareno, Nazareno, tócame, tócame, Nazareno, Nazareno, tócame. Llámale, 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 llámale. Te necesito aquí en mi corazón. Levanta tu manos arriba, busca dile, Señor, aquí estoy, papá. Esta tarde te entrego mi corazón. Esta tarde te entrego mi vida, te entrego mi vida, Jesús. Vamos, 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 dale tu corazón a Dios, entrega tu vida por completo. No mires al hermano que está a tu lado, no mires al ministerio, el ministerio no va a hacer nada. Pon tu mirada al Espíritu Santo, Él va a hacer todo lo que quieras. Él va a hacer cosas grandes contigo. Él va a hacer, Él va a restaurar tu vida. Él te va a sanar de tu enfermedad. Él te va a curar. Vamos, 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 vamos. Oh, Santo. Te necesito, dile a Dios. Búscale, búscale, búscale en su presencia. Vamos, vamos, vamos. ¿Hasta cuándo vas a ser así, corazón duro? Cristo viene a llevar su iglesia preparada. Vamos, vamos. Hoy es tu oportunidad, hoy es tu oportunidad, hoy es tu oportunidad. Santo, santo, santo eres tu Dios. Vamos, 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 vamos. Siéntale su presencia. Siéntale su presencia. Más, más. Llénate, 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 llénate de su presencia. No te quedes ahí parado. No te quedes ahí. No quiero que regreses tal como has venido a tu casa. Tócame y lléname, Espíritu Santo. Tócame y lléname con tu poder. Bienvenido, Espíritu Santo. Bienvenido a mi corazón. Dile, vamos. Tócame, lléname, Espíritu Santo. Tócame, lléname con tu poder. Bienvenido, Espíritu Santo. Bienvenido a mi corazón. Las cadenas se rompen ahora, ataduras se oyen ahora. Las cadenas se rompen ahora, ataduras se oyen ahora. Las cadenas se rompen ahora, ataduras se oyen ahora. Espíritu Santo me toca, Espíritu Santo me llena, Espíritu Santo me toca, Espíritu Santo me llena. Vamos, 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 vamos. Algo va a pasar esta tarde. Vamos, confía, confía, confía en Dios. Confía, confía en Dios. Quizás el doctor te ha dicho ya no tiene sanidad. Quizás el doctor te ha dicho ya no tiene cura ya. Pero hay un Dios, hay un Dios que tiene la última palabra. Vamos, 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 vamos. Él te dice, yo te sano, yo te restauro, yo te levanto. Yo no quiero que estés así, dice Dios. Vamos, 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 vamos. Pero depende de nosotros. En el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús. Cierra tu vida, cierra tu vida, tu vida, de tu lado. Busca, busca, busca de más, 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 más. Llénate más, llénate más de su presencia. Oh, Santo, Él está aquí. Siéntalo más, siéntalo más de su presencia. Siéntalo más, siéntalo más. No te canses de aplaudir, no te canses de alabar a Dios. Más, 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 más. Hoy es tu día. Vamos, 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 vamos. Llénate más, llénate más, llénate más, llénate más, Bienvenido al Espíritu Santo, mira, mira, mira. Llámalo, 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 llámalo. Abre la puerta de tu corazón, dile bienvenido eres a mi vida. Tócame, lléname, Espíritu Santo. Tócame, lléname con tu poder. Vamos, vamos, vamos. Bienvenido, Espíritu Santo. Bienvenido a mi corazón. Tócame, lléname, Espíritu Santo. Tócame, lléname con tu poder. Bienvenido, Espíritu Santo. Bienvenido a mi corazón. Las cadenas se rompen ahora, ataduras se oyen ahora. Las cadenas se rompen ahora, ataduras se oyen ahora. Espíritu Santo me toca, Espíritu Santo me llena, Espíritu Santo me toca, Espíritu Santo me llena. Estoy aquí, levanta tu manitos arriba, Señor, yo estoy aquí, estoy, papá. Haz como quieras conmigo, dile a Dios, dile a Dios. Si quieres hacer algo conmigo, papá, hazlo esta tarde. Si quieres, papá, hacer algo conmigo, te entrego mi vida, Jesús. Estoy aquí, papá, dile, dile, dile. Con tu boca declara, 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 dile, Señor. Usa mi vida, Espíritu Santo. Úsame como tú quieras. Aquí estoy, Jesús. Aquí estoy, papá. Hoy me vuelvo a tu presencia. Quiero llenarme más. Quiero llenarme más. Quiero llenarme más. En el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. Más. Alábale a Jesús, adórale, vamos, vamos. Vamos, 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 vamos. Dale gracias, dale gracias, dale gracias a Jesús. Levanta tus manos arriba al cielo, dale gracias. Dale gracias, dale gracias al Espíritu Santo. Levanta tus manos a los cielos, dile, Señor, papá, gracias. Gracias por tocarme, dile, dile, dile. Gracias por llenarme, papá. Solo te pido, Dios mío, nunca me dejes. Solo te pido, papá, nunca me abandones, Dios mío. Que me duela aún llorando, dile, prométele a Dios. No voy a rendirme, Jesús. No voy a rendirme, Espíritu Santo. Papá, gracias, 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 Jesús. Dale gracias a Dios. Él está aquí, Él está aquí. que Él está aquí. Dale gracias a Él. Gracias, papá, por la vida, Dios. Gracias por la vida, papá. Gracias por tocar, mi amado Dios. Gracias por sanar mi dolor. Gracias por sanar mi enfermedad. Tanto tiempo que he llorado, tanto tiempo que he pasado llorando. Gracias. En el nombre de Jesús. Gracias, Espíritu Santo. Bienvenido eres a este lugar. Bienvenido eres, papá, a este Dios. Dios mío, gracias. Gracias, Jesús. Dale gracias a Dios. Dale gracias al Espíritu Santo. Agradecele a Jesús por la vida. Dale gracias, Señor, gracias por mi familia. Gracias, Jesús, tengo mis manos, mis pies para alabarte. Ayúdame a pasar del desierto, dile a Dios. Ayúdame a pasar mi proceso, papá. Gracias, Jesús. Gracias, mi Dios. Gracias, mi Rey. Todo lo que tengo es gracias a ti. Dale gracias a Dios. Gracias, mi Dios. Y gracias, mi Rey. Todo lo que tengo es gracias a ti. Dile a Dios, papá. Quizás la familia que tú más amabas te ha dejado. Quizás la familia que tú más querías te ha abandonado. Quizás tu esposo te ha dejado, tu esposa te ha dejado. Déjame decirte, Dios nunca te ha dejado. Ahí estaba contigo cuando tú llorabas entre cuatro paredes. Él vino, te abrazó. Te dijo, yo estoy contigo. Yo nunca te voy a dejarte. No importa que me has fallado, no importa que me has hecho llorar, pero yo nunca te voy a dejarte porque eres precio de mi sangre. Porque tú eres precio de mi vida. Gracias, amado Dios. Gracias, mi amado Rey. Dale gracias a Dios. Hace 2000 años atrás, Jesús pagó. Él derramó su sangre por ti, por mí. Por amor a mí, por amor a ti. A veces pagamos mal. Gracias, Jesús. Gracias, Dios mío, Padre, gracias. Gracias, bendito Jesús, por este gran misericordia, papá, que tú derramas a tu pueblo en esta hermosa tarde, bendito Señor. Gracias, amado Padre, papá. La gloria es todo para ti, mi Dios Todopoderoso. Santo eres, papá. Oh bendito soberano Padre, gracias, papá, por ayudarnos en esta tarde, Señor Jesús. Gracias, amado Padre, papá. Gracias, Señor Jesús. Gracias, bendito Padre. Gracias, bendito Jesús. Amén, amados hermanos, y Diosnitallanchikman glorificazo kay tardipi, amados hermanos. Gracias en el nombre del Padre, del Hijo y del amado Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios, aleluya. Aleluya. Gracias, amado Padre, oh bendito Señor Jesús. Santo eres, Padre, bendito Señor. Oh, glorioso, soberano Jesús. Gracias, Padre. Tú conoces, papá. Tú sabes, Padre, en esta hermosa tarde, todos los días, papá.